guys, kita akan membuat slime yang hanya terdiri dari dua bahan, yaitu sabun, pakai shower gel ya, dan sampo, pakai conditioning sampo, serta alat-alatnya yaitu sendok untuk sebagai pengaduk dan mangkok sebagai wadah. Dan kita nggak pakai kayak lem dan gum, lime activator, dan install, dan sunlight, dan sabun-sabun yang lainnya. Ya, baiklah, kita akan langsung mulai ya. Karena sebelumnya kami sudah bikin, jadi kita tidak perlu menambahkan ini. Jadi kita langsung saja kita tambahkan nanti ya, kita tambahkan. Dan kita akan mengaduknya. Ya, serta sampo. Oke, kita aduk pelan-pelan saja. Jangan sampai dia berbusa. Lalu setelah itu kita akan taruh di freezer. Oke, udah nih, udah mentah, udah kecampur. Oke, sekarang kita jadi warna hijau ya. taruh di freezer. Udah. Oke, sudah selesai teman-teman semua. Nah, ini sudah jadi nih. Oh my god. Ini kayak slime beneran ya. Pegang. Nih. Udah jadi. Ini seperti slime jelly ya. Ini juga slime jelly kok. Nah, ini ya. Bisa jadi slime jelly kok, teman-teman. Ini Adukan doang. Nah, oke, sudah selesai nih pemirsa. Nah, terima kasih ya, semoga cara-cara ini bisa membantu kalian. Bye.